Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Action Radio Philippines, Standard Time, las 9:11. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras, ginadulong sa inyo sang Biojasic. Ang galing ng alagang Biojasic. Standby sa Action at Patrol, magkasunod sa Dili, Gidlamang Madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Maing gabi sa liwat, kamusta naman mga parangka naman tagpalawati, region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 16 minutos karon ganlaw Martes, petsa 28, bulan sang Abril, nagapabilin sa gihapon sa tuig 2020. Martes na mga edisyon sa inyo sining nga palatunturan sa kadanda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sining nga news team, ato sining nga correspondent sa liwat naman nila sining nga pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events,
Opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry aton sini Kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sini ka Patrol 2, Crossword Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, was-was konumay, ariya lang kon mais. Importante, way lang Malaysia, aksyon papang, Nixon tahong. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, updates sa COVID-19, national kag international, news center sa Action Radio Bacolod. Buylog nato ng puwersa sa Martes edisyon, Action and Defensor. Opdaman kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control. Sa technical side, buylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago. Buylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang batang suay. Sa kinandan ang inyo silagad ang Korban Action Right Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din ko sa labilin isa ka oras. 14 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radio. Aksyon. Patrol. Ako na kabayan sa ato, sila pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa kalawas ng Dr. Alfred Spear Mangosteen Soap. Nakahibalabla ka mo ngang mangustin manggaranon sa source sang antibacterial compound suno ina sa pagtuon. Bangod sini ang Dr. Alfred Mangosteen Soap, amo ni siya ang nagaserbi, nagatinlo, naga-moisturize, kag nagadula sang baho sang lawas, pareho sang baho sa ilok. In short, ang sod. So kung ang soron ka, amo ni ang katapat sa angsod mo para nga maging mahamot ang lawas mo, dula ang sod mo, gamit ka Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa iyo sila nga pagpamalaklon, hindi kagid magkalipat, lista ha para hindi ka malipat. Daan ang ngalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Kung gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa ila sinidekalidad nga mga medical doctors, kadtuan nyo lang, pamasaran nyo lang ang Dalan Naksom, GA Estemal Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Nadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga gradala, damo man sa balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang nga butika, ilabi na sa taran nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka ka-text, pwede ka ka-call
Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila, di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Karang nga gabi tigin kovera ni Aksyon Jandia sa pagdungka sang barko dira sa Bredco Port. Karga ang 52 ka mga nagbalik nga OFW diri sa aton sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Iginsugat ini sila sa aton nga mga city official sa pagpanguna dira ni Councilor Ising Salanga. Kag I understand dira sila i-quarantine sa quarantine center sa diri sa Bacolod, dira sa may kwan bla Lopisay na Elementary School. Kaya mo na nga ang aton sini nga mga OFW ti amo ni ang ginbuligan gid sa aton sini nga syudad, sa aton nga probinsya, nga mabalik ini sila. Kagti ang protocol ipatuman ta sa aton nga mga OFW 14 to 15 days nga quarantine. After that may mga swabbing testing pa nang himuon sa ila para nga mangin clear sila, para nga hindi man mangin problema sa ulihi sila kagubko sa ila sini nga pamilya. That's why nga ipatuman gid ang nagakaigo nga pag-examine sa sining mga OFW naton. Kaya may ara tadi nga OFW nga duha ara dira sa EB Magalona naka-quarantine to kaya positive sila to, no? So muna nga ang aton sa ni syudad why man nagasalig. That's why nga ti nangin sigurista nga aton nga mga city official para nga hindi nang madugangan pang problema sa Bacolod eh. Kadamo pa sa mga kinapatuman ng aton syudad, dugangan pa sa mga pasaway man aton nga mga kauturan sa dugang na gitang problema sa aton sining nga syudad, no? Balikan tabi si Aksyon Jan Diaz kung ano ang finale kaya na sa pag-full out ito sa Bredco. Iti pasalig pa ito ni Councilor Ising Salanga ngati ang kinanglanon sining pila 52 ni daw i-kwananay i-accommodate anay sang syudad sang Bacolod, especially ang ila sini nga mga pagkaon. Iti matiner sila mo mga kinanglanon nila si iabagal ang anay sang syudad sa bulig sang aton sini nga uwa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon Jan sa patrol, kamusta ang ining 52 Jan, please ka back? Actually, Recta, nga mga tinion, makita naton dito sa sulod, no? Biagi ka naman sa aton nga information. Agad sa Laragway nga makita naton mismo malapit sa area dito. Sining nga gabi, kung sining nga mga tinion, padayon ang pag-verify sang aton nga mga kapolisan o sa nga mga otoridad sining mga dokumento nga bitbit sang 20 actually ginasag nato kay initial information ay 24, no? Pila? 54 ang kasunod sa Bacolod Actionary. 54-54. 24 ang sa Bacolod alone. Bacolod na 24.
24. Kaya ang record ngayon na 52, halin na actually sa information o record nga ginapadala ni Philippine Coast Guard, Bacolod Station Commander Jensen Benjamin Saton. 52 kuno ang papauli sa may probinsya kung isa sa Negros Occidental. Pero dito sila na-identify or na-specify kung din o kung sila ang sa Bacolod, sila ang sa province. Pero sa interview natin kayo na kay Councilor Israel Salanga dito live sa area mismo, 24 ang information ngayon sa ngayon gitadangat rate nga mo ni ang iladri ang sarik nga tatapon sa quarantine area nga namtang sa may Grasana Lopez High Elementary School sa area sa Barangay Tantay 1 Action Eric. Sabot siling ko 24 sa Bacolod, 28 iya sa probinsya. That's ang information. Pero lately, as of 9:19 siling gabi, di kan sa aton nga reliable source dito mismo sa sulod ang Brett report nga may ara kuno 3 ka mga OFW nga nalista sa province pero ang residents nila kung nakapuyo sila aksyonerek diri sa sudad sang Bacolod. And kung amo sila matabo, ang matabo diri ang data ko na number is 27 aksyonerek ang iya kasudad sang Bacolod. Pero good for verification pa naton. Eh kung makita rin naton ang mga lugar aksyonerek nila. Actually, may ito listahan no? Sang mga barangay kung diin sila ga-star. May ari diri taga Granada, may ari diri ka taga Alihis, may taga actually papangin ng Grand Instanza man. Mandalagan, may ari diri Mandalagan pagid, may taga Sumag, may taga Barangay Bata, may taga Barangay Alihis, Takuling, 39 Mandalagan, taga Tangob, taga Barangay 35, taga Mandalagan, may taga Panokoy aksyonerek. Oo. Ito may diwadi ka taga Panokoy. May Mandalagan, may taga Barangay 40, may taga Sumag, may ang Kubay nga area is Mandalagan, may Tangob, may duwa ka Tangob na kasundan ay sa listahan. So kung sumahon ta dyan, almost 24 to 27, Bacolod nun. Bacolod nun, aksyonerek. Ang subong aras na subong sa eskwelahan. Wala pa. Ara pa Japon dito. Medyo to kayo gaya proseso kabalo ka, ginaid ang certificate. Certificate nakabutan na tra kung ikaw abi isa ka o kada nag-undergo kada dito rapid test sa Metro Manila. Kada baluan nga negatibo kada dapat sa rapid test. Inactiva not kanila. Ang isa dali is basahon mo ang conforme nga dra nakapbutang nga ikaw sa naga-agree o grabe magasunod ikaw sa pila ka mga protocols o kung pagsulundan kag proseso na i-implementar sa sudad sang Bacolod ko probinsya sa Negros Occidental kag naparugutan kanila kag tatapon kanila. May pinapoy ka mga requirements din na nagapamatuod na ikaw nag-undergo na proper quarantine dito sa Metro Manila kag ang certificate nga gin-issue sa imo mismo ika ito sa may Metro Manila aksyonerek. Okay. And then after that one, on-site, may obradring nga checking. About sa ringon, may gina-health check sila sa direct. Kaya naka-complete gear. About sa ringon, naka-PPE, ini nga mga volunteer or mga nurses, abi. Naman nila sa direct mismo sa may area agad, no? So, ang ilang pag-check sa record nga dala na sa mga taga-OFW? Yes. Pagteka exito ang ilang checking diri sa area mismo. Statement ganit Councilor Israel Salanga it ginaugtan kanila ang pagpatigayon sa checking aksyonerek. Ano matabo niya sa taga-province diya nga ara man da dyan? Di sila idalon? Mga direksyon sila sa ila dito ang quarantine area sa may Manuel sa Kibli Manadalona. Kung nagdugtungan aksyonerek may ara kita sa Yolanda Housing Project. Dito sa may Yolanda Housing Project aksyonerek kamar gin-transport o convert nila into quarantine area. Sa Manuel sa Kibli Manadalona kung sa rin ang pilat ka mga person under investigation or person under monitoring lakit man ang pilat ka mga overseas Filipino workers kag pilat ka mga
dumulong o rada pinaka OFW ka nagpuli direction like special gikan sa Cebu nga dito man naging dala di same ang matabo sila sila kining gikan sa Metro Manila dito man sila dalon sa may banwasang Imi Magalona dito sila mag-undergo sa ginatawag nato nga quarantine kag dito undergo nagkakiguman nga swab test kag amo ni ang may banuanton sila gidla mismo sa virus o kung hindi action erect, no? So klaro kung tara dyan ang kanabot dira nga 52 ni o 54 o na whatever. Taga Negros ni, taga Bacolod ni tanan. Hindi lang Bacolod, taga probinsya sa Negros Occidental action erect. Probinsya ka ni, pero why sa may naka-impon diri nga lugar yang hindi probinsya ka Bacolod. Negros. Ang nagpanaog sa barko taga Negros sa tanan. Okay. Pero may pod sila dito sa barko nga nakasakay subong nga taga Iloilo kag Cagayan action erect. Iloilo, Cagayan. Pero Yes. atong taga Iloilo na papanaog na to sila. Wala pa. Ara sila sa barko. Kaya una nga destinasyon sa barko, ining Saint Leo the Great action erect. Ining probinsya sa Negros Occidental. Ang nga di nga pangay nakatuan, madiretso ini sila sa may probinsya sa Iloilo and then ang last stop action erect mo rin Cagayan. Sa record rin naton, may Iloilo nga 183 ka mga pasero nga dito na madiretso action erect sa may Cagayan naman 46 lamang ka mga pasahero action erect. Okay. All in all, ang sakay siring barko nga Saint Leo the Great may rin 281 tanan ka mga pasahero action erect. Tagalin ini sa may Metro Manila sa tung Abril 27 kahapon kag mga tagtasot so sa gabi ang time of departure gina-estimate nila 7 p.m. ang time of arrival pero nagabot din mga takna las 8:10 na sining nga gabi din naman sa may probinsya sa Iloilo action erect. So posible halin sila ang barko. Tanan sila kapanaog na dyan kay na pagalin mo. Tanan sila nakapanaog na both from province in Bacolod. After that, arapada sila Japon ga social distancing. hindi po ba tayo ng barko pagpanaog sa taga Bacolod, taga Negros, ang barko nagbalik naman pa Iloilo? Wala pa. Wala pa. Sanitize pa to nila actually kang ginalinan. Sining 52 ka mga pasahero. Right after that one, may mga kayuhon sila siguro posible sa barko, check nila liwat. Ang proper protocol man mismo sa mga barko, antes sila magalino kung mga vessel sabi, and then masaka pa to dito sa babaw ang natapos ng Philippine Coast Guard na interact with sa ibang pagidara nila ka mga actually hindi na matabok sa checking na nila dito sa lugar mismo, and then ang documents gikan sa barko kwaon na nila actually kaya mabuto din sakay 52 lang actually ang i-turnover sang Saint Leo the Great diri sa sulad o kuna probinsya sa Negros Occidental actually. So posible magulugabihan ang pagbalik sa barko pa Iloilo. Estimated nila mga around 10:30 p.m. or 10 p.m. ang mga possibility nga maghalin ining barko actually diri sa sulad sang Bacolod once nga kompleto na kagtapos na ang processing diri nga ginapatigayon kay matabo sila diri kung wala pa ni isa ka mga pumuluyo ra sa mga personnel dira sa province or city nga nakalin ga sa may Bradco Port hindi pa man pwede actually kalin ining barko no. Although sa kailan man nila amo na mismo sa ining mga pasahero pero kinala nila magasunod man sa proper protocol nga gina-implementar action erect. Okay, so at least halin na sa Iloilo tayo pagkagaya naman na. Yes, after Iloilo Cagayan dire-diretso na action erect naman balik naman posible sa may Metro Manila kaya nga katabot dire amo to bagatina no nga kung may proper coordination tani kung sino to ang mga pasero alin sa may Manila kag kung may ari direksyon na kali naman sa may nga papauli naman sa Manila amo ni tani ang matabo nga pasakyo na lang Manila sa kaangay nga barko gali kay tinakibot ng man ang Bacolod kay ang probinsya sa Negros Occidental nga may papauli na gali nga mga OFW with a proper coordination gikan dikto sa may Metro Manila action erect. Pabati na itong liwat sa itong makapson ang atong interview kay dito sa lugar antes naman nga makadungka ining barko action erect sa may area mismo sang Bradco Port sini nga gabi. Well, we're expecting them to arrive in 30 minutes, no? Abot ang aton yung mga OFW as expected. Pag contrary sa unang kapatita, ang 58 sila kabilog ang maabot kong 2024 na OFW. So far, preparado na ang talan. Pinguha natin yung iba competition sila.
ang ilang mga requirements. No? Example, ang ilang negative result, ang ilang certificate of completion sa ilang quarantine dito sa Manila, kaya ang ilang conforme na dapat magsunod dito sila sa ating nga inset na nga protocol, and that is to undergo once again a mandatory quarantine and swab test naman naman. So, din Councilor, ang ilang mga certificate na ilang order pa dito. Ito, ginpacheck natin before sila galing dito sa Manila, nag-contact ng Coast Guard sa Bacolod, sa Coast Guard dito sa Manila, naging-secure ganyan before sila makasakay, dapat kompleto ilang mga papeles. So, silingon, assured din sila dapat yung negative ang presumption na ito, negative sila for any virus. Negative sila, pero sulitin ko, dapat nasunod nila sa protocol natin na ma-undergo na maliwat sang procedure. Bahala na kung ang malawig, basta maniguro tayo sa safety natin dire. Anong process po kapag nila, Councilor, pag panaog nila, anong imong sa ila? From here, Okay, balikan si Action Jan Diaz. Nauta na iya sa linya, no? Interview ina kay Councilor Ising Salanga nga mo kitang pasimuno kay na sa pagsugata sining mga OFW nga karga sa sining barko. Action Jan, napis back. Balikan nato na Eric, si Bacolod City Councilor Israel Salanga ang nagapong Cobilon Chairman sining unit ako na grupo abi no nga nagdihon kag nagpasargid sang plano sa pag-abalik sining mga OFW diri naman sa syudad sang Bacolod. Swab test naman liwat. O din Councilor, ang ilang mga certificate para na dala nila or diri pa nila i-claim. Grupo ito, ginpacheck natin before sila galing dito sa Manila, nag-contact ng Coast Guard sa Bacolod, sa Coast Guard dito sa Manila, naging-secure ganyan before sila makasakay, dapat kompleto ilang mga papeles. O silingon, assured din sila dapat yung negative ang presumption na ito, negative sila for any virus. Negative sila, pero sulitin ko, dapat nasunod nila sa protocol natin nga ma-undergo na maliwat sang procedure. Bahala na kung ang malawig, basta maniguro tayo sa safety natin dire. Anong process po kapag nila, Councilor, pag panaog nila, anong imong sa ila? From here, check ang requirements, unong lagid, no? Pag-check ng requirements, diretso pag kumpleto na, diretso sa bus sa syudad. Okay. And then diretso kita sa ato niya quarantine center sa Labisayna. And then pag-abot sa Labisayna, i-briefing natin sila kadali sa mga house rules natin. Upod natin ng PNP, upod natin ng City Health, upod natin ng social worker, kapanyapunan natin sila, and then papawayan natin sila. Ano po rating ang ready na kita para sa ila. Napreparado dito sa no. In fact, nag-prepare kita sa 58 yan eh. Nag-ibot kita nga 24 lang nakabot. But nevertheless, preparado kita yan para mag-accommodate sa ating mga OFW. Okay. Mga expenses nila, soldier. Ari dili ang City Health, ari dili ang mga nurses naton, ari dili ang social worker naton. Ako, as chairman sa ato, mga members ko, ari dili para mag-welcome sa ila dili. Ano sila? Nakasuksok sila PPE? Kining mga matatak sila kaya di ba yung mga set requirements? Yes, ato yung mga drivers sa city bus, kung makita ninyo dito, ang mga nurses natin kompleto ito sa gear, no? Kita yatin, hindi man tayo close encounter with sila. That's why kita yatin, nag-observe na kita sa precautionary measures ya. Pero the rest kompleto, nag-ready na ba? Consumer business Sa direct yun, sila mo to ang portion, ano pag-ibalik ka na Actually, sa Manila, nag-rapid test na sila. So, negative na sila. Pag-abot nila, na-quarantine na sila, 14 days. And then, right after this nila quarantine, na swab test kita, hindi na rapid test, swab test. Tapos, hindi na nila, yeah. And then, pag negative na resulta, just like tomorrow, bukas magkuhan na mag-graduate, tapos ibig ka leon na mo, so gato naman ito negative, naging sila yung same ang process ngayon mo, pagkili sila. Again, i-clarify ito na Councilor, una ang quarantine, after 14 days, mo pala na swab test. Yes, hindi ko actually sure sa process ang ato niya si Sir. I think 11th day or 14 days. Basta may mandatory lang ang swab test, kaya I think i-complete nila ang ilang quarantine. There are issues, Councilor, saying that nga sa social media, dugit pa ba yan? Kano doon, hindi ako na ready. Ano sang explanation sa opisina? Namin mo nga hindi ready. Damo ka circulate yung una, best ko no, do wala, dito nung itatapit ining mga OFW. Anong imo din clarification about this one? In-organize sa colleague, kablokan hindi mo nakahapos, no? Ano mo damo sa dapat may consult, kita mo damo sa dapat may deal, ikablokan ang tulog tadi in general welfare, eh. Ang safety sa atong kumuluyo, no? Ipiplaan siya. That's why ganun, pag finish na mo, that's why diba nagreklamo gani si Mayor Sikov, mawag kita man notify siya, nag-gulpina sila nagpapado sa aton, mga may maabot, no? Pero, preparado ang sila sa Bacolod, preparado sa mga center na. So, kabatihan si Councilor Israel Salanga, no?
update rin naton ara na nagkadto na sa may Lopez High na kung Graciano Lopez High Elementary School ining bus sa din sakay ining mga pumuluyo o kanado mga overseas Filipino workers sa Soderek nga mo dito sila iapos no kay John? dito sa Soderek. Ang dala nila, may mga dala ba sila? May mga lagkomos na nga bag nga dala? Yes, ang problema sa Soderek kay narakitaan sa ibang nga mga ginikano kada ka mga mata nila kaluluoy sa mga overseas Filipino workers kay bawal palapitan, bawal sila buligan. Correct. Hindi mo pwede nga bitbito ng ila mismo nga gamit or bag. Yes. Hindi mo sila pwede trayan ang sunadek. Pag panaog sa agdan dito sa barko, ang kulbaan basi magkaramumo to sila kung madanlog sila. Hindi sila pwede palapitan ang sunadek o kung buligan. O kung nabi mabakra ako ay mabitbit ang bag mo, hindi pwede. Sila mismo ang ma-assist kag mabulig sila kagalingon papalaog sa barko, pagkagsaka sa salakyan because that is a protocol. Unless others magkabalik na sa area nga may nagatatap na to sila, nga may nagkasuksot sa PPE, nga maging pang-assign sa lokal na puluhan at gobyerno sa Bacolod, nga mo ning magadiretso sa nerek, kag magabulig man sa ila, sa ilang nga gamit. Iban sa kung mga maletang gamit aksyon ka dala mo. Yawan sila bit-bit aksyon na Mga ang biso-beso, ang halok-halok ti bawal gid na eh. Ang hakos-hakos ana iti guralaing urong mga pamilya sa nga nagalantaw sila nga pamilya man eh no. Actually makita naton bala sa itsura sining mga pamilya nila ang dito nga satisfaction kay kabalo kag inyo lang man sa pamilya makapauli sa Negros mo. At least bisan paano amo na nang sitwasyon sa ilang pamilya, at least nakitaan man sa pamilya nga nagaulat man nabi nga at least ang ilang nga ginapangayo sa gobyerno nga nakapugli gid sila. Oo, mula na ilang inyo so dagiti kabalo ka ng ilang problema ang ilang kangawa wala hindi lang to the point inahidlaw sila sa direct ay ilang problema bekiti ang ilang panumduman ng Metro Manila dito sa Metro Manila mismo damo-damo kaso sa coronavirus disease damo nila mas they feel safe mas nila mas preparado mas tastado mas satisfied sila kontento sila kung nila mapaari dis Bacolod o kung sa Negros Occidental ang mga nila kaya sa interview mes na magkinaon doon sila kung asin o kung pati so kung ano nga sudan importante rin sa Bacolod o sa Rerekya para sila kampante na ang ilang pamatsagan ang Surabeko malatsagon nila kay ari na dire kay sila man mismo diyan nga pamilya makabulig man sa sila nga mga gina-quarantine nga pamilya man nila hindi bla? Yes. Bisan magpadala na sa konsumo, tabla nga mga pagkaon man bla? Oo, no? Kabalo ka kay na miski wave lang. Oo. Nag-amboy-amboy ang sakamot pero tinang barangisi sa mga pamilya nila nakita nila ang ibang guro ka wave na pero gatululo na mantika sa ilang mata. Kay na kaya dugay tawag ato na interview sa ila dikto ginata kay Escalante siya. Oo. Dugay sa tawag sa iyang manghod nga mo ning nagpulit dire. Oo. Yo di ba pakali gusto nila makitaan miski wave lang layo so go wave dapat vlog sang ila kamot makita singitan. Perti lang singita kati layo ang distansya mo no? Layo gid. Do ang guayagoro do ari kad ato sa sason ang distansya guro nila sa rek do mga 888. Wala ka sa distansya namang China. Tilayo gid kayo eh. Pero pasalamat kita diri sa Action Radio Bacolod kay may anak kita to nga reliable source sa sulod. Nga sumalakdag kit kag sa radyo pasalamat kita sa Action Direct kay nagatag sa aton sang live information kag feed sitwasyon dito mismo sa sulod Action Direct sang samtang ginapatigan kay ng verification no. Jan ang ining mga OFW di mga lugar ni na nakuha mo ni ila kundi sila mga lugar na kalalini? Ang madamo din sila rin sa Dubai. Dubai ang kalabanan, gid. Dubai ang kalabanan. Nagtinerto sila dyan sa Manila, pila ka bulan? 1.5 months action na rin. Isa ka bulan kag tunga? Yes. So pag-abot nila sa Dubai, pagtupa sa Manila sa airport, gin-quarantine sila, isa ka bulan kag tunga? Yes, kaya nagabot sila mga March 18, sa may Metro Manila, no, alin sila lugar, and then in quarantine sila diretso sa isa ka hotel, naging gastuhan man sa ilabalang kompanya ko sa rin sila nagkatrabaho, action erect. Ito yung mga pasalubong nila ito nga mga halimbawa, chocolate, wag gurmatag sa pamilya nila pag-abot, kati bawal naman magpalapit mo. Ang information sa kinabanan, wala ka pipalara sa pasalubong ang ginatawag. Pag-outbreak
o kapag pandemic, action Eric, automatically nanaog sa din sa barko and then nag-travel pa uli, action Eric. Okay, dito sa lugar nila. Alay sa lugar nila. Kaya ang balila, hindi na ko nung last stop, supposedly nilang Dubai. Balik ka travel. Sa kay cruise ship, malang nila sa action Eric. Gani. O, may mga pagkao din, may mga turista na dara, tingin they travel from one place to another, and then ang ilan sa nila, may babagay ka lugar ka to, kaya automatically kinala nila magpanaog sa barko, and then nanaog na sila sa Rubek, and then travel pa ka to sa may Metro Manila, agad ka makapauli. Grupo man ni sila ko, no? Dahil kaya pasalamat, sila nga gintatap, din sila kaya kapauli naman sila, diri sa may Bacolod, At least dyan, himos, wala paminsaron sa mga pamilya nilang taga-Bacolod, taga Negros, kasi at least ari sila di dyan. Oo, mula kinang isa ka maayo dara nga balikta kag idolo sa sa papulit nila diri. Kay at least ang mga puro pasalubong na yan kag ibang bata ati isa ulihin na sa kung makabalik na no, hindi ba? Oo, daso na kahit mataway kag magbalik sa normal. Damo pa na nga pasalubong ang madala nila. So mas importante luwas kag negative sila sa mga virus para wala dugang nga problema ining ilaman mismo nga mga himata, no? So matinil sila 40 to 15 days after that may swabbing pa na, no? Within action Eric sang quarantine period, I think ang information kina ni Councilor is either 11 or 14 days is sure. Pero may sure gid sila nga may swabbing o kung may swab test actually kapag yun nun, agad may baluan kung bala negatibo gid man sining coronavirus disease ining mga pasero. Pero negative na ni sila kuno sa rapid test actually gin undergo sa may Metro Manila. Pero para siguro pag i-quarantine 14 days after that i-swabbing naman sila liwat. Yes. Inayon po assurance purposes nga may swab test nga i-undergo action direct. At least sana mo sa paminsaro sa pamilya nga ri dire kag mo sa mga paminsaro nila nga at least ari na sila sa lugar nila. Oo, no? Amo na kani ang iban bala nga nagkomentar sa aton nga mga post sa aton through hotline. Iba na kayo sindi, pasalamat kita mo naman ni Councilor Israel Salanga. Pasalamat kita mo na kayo sindi kung aging panugutan, iniyak sa nga makapauli diri sila. Pero sa mga wala kayo sindi, ni Councilor Israel Salanga, hindi nila pwede tabugon actually kini mga OFW kay tao ini sila kag pumuloy ini sila sa probinsya sa Negros Occidental. Correct. Hindi nila pabayaan na hindi bala dyan? Gani kay gina-make sure actually man sang gobyerno nga hindi ni sila makahalit. Correct. Kaya ang Baldry Council El Saranggat, wala na itong pa kayo mag-positive sila. Pero kung once mag-positive sila, ang pinakamaayo din sa Saranggat is isolated sila. Buti nga wala na sila close contact. Correct. Wala na sila may mahalitan nga iban. Kaya nagka-quarantine na sila nga daan before panabalaan nga positive sila. Actually, kung mag-positive sila. Once mag-negative sila, salamat pag-get action Eric, no? So, ang ila tinirang eskwelahan dyan, kuwan man, ang security id man da sa area? Actually, kiining sila. Okay, balikan ta si Action John Diaz. Kay gusto tayo balibalawan ba? Ang inabantangan sining mga OFW nga taga Bacolod, sa eskwelahan bala ang ila seguridad wala man problema da. I mean, police sa area dyan. Okay. Action John? Okay. I-check na ito kay lain ang nagasunod, si John Diaz, no? Computer. So, muna, nga ikwanta, i-verify ta ang lugar, no? Kung bala secure man sila, I mean, wa isang tao nga makapalapit, no? Kaya inada, kung nada mong bawal na mapalapit sa sinang lugar, so bala may mga pulis dira nga magsaway, sa aton sini nga mga kauturan dira nga gusto maglabay o maglantaw sa ila, no? Ikabalo ko seguridad dira sa do ka id and amo na guroy ang pagkaon tanan nila kinanglanon posible abaga ini sa Bacolod, no? Kati taga Bacolod man ni sila ang mga kinanglanon nila plus ang ila dira nga lugar ti hindi na gid man mag problema da, no? Kay ti sa nasiling na ang mga Bacoleños nga mga OFW ang tanan nga gasto sa luon sa syudad will cost sa bulig man sang aton sini nga owa, no? Kaya hindi malang 15 days na ilang pagtiner o 14 days ti pila sa kabilog da mga sobra 20 cities na kabilog, so dapat nga ang ila dara nga mga kinanglanon mahatagid sila, no? Pagkaon tanan nila nga mga gamit da utensils etc. Action dyan, please come back. Actually, balik kita dali sa area mismo, karon nga gabi.
Actually, ari na kita live sa may Grafsano Lopez Saina Elementary School. Okay, good. Ari na din nakaabot, no? Oo. Ano na sila? Nakasulod na sila? Okay, pila gid 24, 27? 27 sila. 27. Si Councilor din? Gabriel na si Councilor sulod. Oo. Sige, dugay lang ro ba? Okay. Anyway, Kamusta ang lugar dyan? May mga pulis na gagwardya? may inira ko makitaan gid kun may mga police diri sa area. Kaya ano po, ano na napalibutan na sang screen? Ano naman, animen, sang baral? Ano da? Actually, skilahan, gini sa action na rin. Gani, pero way kuhan mo na da sa mga gate-gate na da, nga matabo? Sarado ni, hindi na ka pwede kasulod diri. Oo. Ang makasulod ang ding official sa sunod sa Bacolod. Oo. Hindi ko tabi ang Pero may pulis man da ang gagwardya. Yes, may police diri nga 24 hours. naka-standby. 24 hours. Yes, actually, may ka-standby gina nga police. May gi-sit up sila da nga daw a sort of ulo outpost sa pulis. Diri na sa entrance action na rin. Sa entrance na lang da. Diri na lang sa entrance sila, no? Ang police naka-plastar diri. Kay hindi man na pwede kung ikaw individual nga tao da kagabisan pamilya ka pati di ka dali sulod da mong. Yes, restricted area na da eh. Yes, actually, restricted area. And then kung makita rin natin karon nga gabi, ara sila sa may plaza, ginpupungko, no? Plaza sang eskwelahan? Sa eskwelahan. Sa tunga? Sa tunga gin mismo. Okay. Kaya ari din sila. And then, social distancing man sila? Ara man si Councilor Isingda? Sa langga? sa sulod si Councilor Ising eh. Ari na kami sa Gaway kami nagsulod o Xererek. Hindi ka mo sulod? Oo. Hindi ba ka mo guro ka sulod guro? Basi bawal ka mo tamang sulod? Yes, bawal kami din makasulod. Nag-ano sila, nagkapang-spray sila karon ni gabi. Padayon, ring ilang... ilang eskwelahan dyan, amo na sila dara ang 20 City. Dawa na sa iba nga naka-imponda nga una? Wala na, sila pala ni una actually. Sila pala ng una. Sa eskwelahan nga ina? Yes, sila pala ni una, no? Okay. Wait, actually, sige, take your time dyan. Kaya gusto ito mamabalaan. Kati kabalo ko, basi ang iba nga pamilya sinada nga sigurado gapamati sa sa aton kati iba taga Mandalagan, taga Lis, Panukoy. Sila kabalogid nga ari na di ang ilang mga himata, no? Sa eskwelahan dara nga safe and sound. Ang pagkaon ti may problema kati i-shoulder man sa syudad, sa bulig sang OWA. Ang seguridad ti may problema kay may mga pulis man kita dira nga na DS or naka-detail dira sa sinang eskwelahan nga why sa may sino nga makasulod dira magluwas ang mga official kag membros ng COVID na interaction dyan. Yes, actually, exactly, no? So, muna din yung sitwasyon diri sa Gwa karon nga gabi. But ang disinfection o sanitation na ginapatigalan nila, ang sulod dili sining salakyan mismo, ining bus bala, may ari sila naging butang actually ka plastic, no? Gin-disinfect nila ining bus karon nga gabi. Okay. Ang gisakyan mismo ka nakasuksok sang full gear, no? Nakapipiigin mismo ining mga sakay sini, no? Ang pasahero, ang driver, down to the workers, iban pagid, nakapipiigin man, no? Ang lalabot sila dira, ang sulod ng salakyan, kinamatamat nila karon nga gabi nga tinluan diri sa may area gid mismo. Ginasprayhan nila dyan? Ginatapuan o ginasprayan ni action direct. Okay. At pati ma-disinfect nila ang salakyan black. Ang salakyan nga gisakyan sa Bayn City? Yes, amo ning bus ang sunod sa Bacolod. City bus? Yes, ang city bus ang sunod. So, Gwa sulod gina-disinfect nila? Yes, amo nagkakarabot karon nga gabi sa area gid mismo, no? Okay. And kung naton ang sulod naman diri sa Graceno Lopez Elementary School, tanan nga mga sugahalos nakaandar, no? Gandar nga daan, and then may ginapapanaog na din sila nga mga mga gamit, posible ini. Okay, ang nagtabo diri is gibuligan na lang ka syudad, no? Ka mga empleyado, katrabante sa syudad sa Bacolod, ining iban nga mga gamit na nila, mga maleta nila, nagko nga mga pagkabutang hindi nila makaya, Sir Rek. Gibuligan na lang sa mga tao? Oo, ang nagserve di porter abo ni ang mga personnel o kunabi ka mga empleyado kalokal gobyerno sa Bacolod. Okay.
Kaya kini nga, agaw na nila mo. Pero nang pangakwat na, may mga gear man natin sila ng suksok? Yes, kompleto, actually. Ati, good, oh. Kaya basi man nagpropasaan ka tablang nga kapisita ka lang na, luab ka lang na. Gani, wala, di tanan, kompleto, di tanan sila. Tayo mga bag, din yung pasulot sa eskwelahan? Yes, pasunod ni kay ang giningagaw din nila na dapat naka-orientation sila as early as possible. And then, ang matabo diri is, ining mga OFW, nga rin diri karon nga gabi, gusto nila temprano makapauhay, kaya pwede man nga travel, ilang sunarek. Oo, kapoy man na. Oo, so mo lang gila... Orientation, dali, tapos panyapon, pawayway ka dali, tapos paway na dayon. Yes, no? Way pala ka panyapon, nguro matsakos sila eh. Ara na kapanyapon na sila. Subong? Okay, preparado na niya expect na panyapon. Okay. Tanong ilang ka ba panyapon, buffet ko pack-lunch? Dolan, pack-lunch. Pack-lunch lang, okay. Pack-lunch, sige kung mag-buffet, ni ko na social distancing mo. Pero sige briefing, sige kaon. Yes, okay, good. Oo. Basta makachamba, tata karon liwat kay counselor, ising Aral sa sulod, di matabo, diri sa rek, hindi ka palapit to siya. Ang instruction niya sa phone call ta lang sa. Okay. Kay bawal sa rek kay mapalapit sa sulod mo. Nakapalapit ka sa nakapasulod sa Ben City, so hindi ka dapat magtupad sa iya. Ara na instruction na rek sa may sulod sa Grasano Lopezania Elementary School. So hindi ka naka-interview siya nga mapalapit ka pa? Hindi pwede na temporarily. Si counselor, may ginasuksok mga gear? Si counselor, I think nagsuksok na. Kaya kainag ko sa bilad ko, wala sa kasuksok. Gani, white siya kinay. Pero pag-abot din sa lugar, ang bala masuksok sa kunog gear sa rek. Okay. Pero base karon na kung matawagan ko siya or kay kabalo ka may mga, I think may mga update mo sa dari pala. Kaya ako tawag ako ng additional numbers dito. Okay. Para pag-iban ng information. So malawas kay counselor, ising da, taga City Health Office, harap pa da? Yes, yung mga nurses, kagdokta nila sa dari. Pila ka doktor kita mo dyan? May diya ka? May pilang doktor na ba? Wala ko na number, pero damo ni sila dari. Damo siya nga doktor kag nurses da? Oo. Kati Ben City. Ben City. City ng kabilog na, medyo makapoy-kapoy na kung isa duwa na kabilog doktor ang mag-examine na sila kung ano da? Kay na-isolated nila, I think di maglobo sa pulo. Ang doktor? Ang nurses and doctors. Doctor and nurses. So mga almost 10 sila. Almost 10 sila. So subong na nung ginahimo sa mga doctor nurses da, magluwas ka may briefing si counselor da? I think part sila sa briefing man ako okay. Okay, may instruction man ito sa City Health Office anong dapat sila imuon while they are staying here dari sa may quarantine area. Hindi ka da pwede ka laaw kag palapit sa gwa da, hindi ba? Minsa, bisa magtulong-tamwa ka da dyan, hindi ba? Bawal kami manaog sa salakyan ng sunarek. Sino? Kami. Okay. Hindi kami pwede ka panawag sa salakyan, no? Diri lapit sa mga pulis na dyan nga rada? May mga gear man? Ang pulis, wala man kasulod. Bawal sila magsulod dito. Okay. Sige. Good. Kay buday man ang concert naman da. Basi pura palayo lang la? Yan Bacolod City Mobile Force Company ang sunarek. Okay. Ang mag-deploy diri sa may area karon nga gabi, no? Ara pa da sila. Ara sila da, subong. Ano di sila sunarek. Pulis kamo ginadilian nga magpalapit sa mga tao nga nakasulod na nga magwa karon. Hindi pwede. Hindi pwede, actually. Lulingod din sa may aro kada kay siyempre hindi ka palagiwan mo din mga tao nga nasulod kag magpalapit sa imo mo na bla. Anyway, temporary lang man actually ka. Oo Gani kahit pati ka actually ang ila balang nga mga maleta. Oo. Gina-disinfect. Gina-disinfect. Okay. Tara nila nga gamit, gina-disinfect before dalon sila pasulod sa may Grasano Lopezania Elementary School. Diri sa buwan pala nga daan, pwerte na. Ang bawal nila... Ginasprayhan gali ang ilang mga bag? Ginasprayhan. Kung okay na ni mga maleta ni metal or plastic. Pero kung tela ni mo maleta, basta giningwa. Basta kina ito yung mga unod ang yung mga bag. Pero labanan tayo sila, guro ko na. Metal, ano? Labanan sila mga metal or fiber or plastic. Mga total OFW. Ini may mga kayagin ni kalabanan. Ilang nga mga gamit. Hindi maging wala nga dyan sang marikitaan ka nga, pamilya nga nag-upod pa da, nga bisan ara na sa sagwa, why na? Bawal na aksyon Ako na mo, dito pala nga daan niya, pag sakay na nagro sa city bus sa Bacolod, dahil dito sa bread ko, kanang kanto sa eskwelahan, siguro yung mga pamilya ito nagpululi naman ang guro? Actually, dito yung sa area kay na, wala to yung iya sa Bacolod.
Oo. Iya na to yung taga-probinsya sa Negros Occidental, nga may nakatuto ka pamilya. Okay. Okay, ti Andrea sa may Bacolod, actually, lapit naman din sila mo within lang man. Bagay. The city. Kalabanan din sila, video call na lang sila pamilya, nanay. Video call na lang. Oo, pwede man sila kagamit cellphone, actually. Pwede sa katawag mo hindi ba? Yes. Masilin Pwede natin, sa katawag. nay, tayo hindi ka mababalaka, kaya rin ako din sa mong subarid ko, mga rekta, eskwelahan mo na, in kaso, por kaso, ari ng kami diya, wala problema mo na bla? O sa mga bata, pagit nila, ay may mga pamilya ni At least kalabanan. mahimos mo lang Yan po yung paminsaron. pinaka-importante. At least bro dyan, mahimos man ang paminsaron mo lang nila, sa pamilya, no? Oo, mahimos kita paminsaron, kaya hindi mo sa problema kung ano kakatabo diri sila, subong sa may area mismo. Kung ari di sila sa Bacolod, unay, kag taga Bacolod, mo na sila tati sa pamilya nila, bisan paano, bisan hindi mo sila magkinit-anay, pero at least makinang nano, at least mapadulong na sa pamilya, sa eskwelahan na di ba? Yes, amo gina, no? Oo, kaya tika balo ko, tama mo na sila kilang nano, mada mo. Gani, pero pasalamat kita, although hindi man kita ugo pasalamatan kay iti obligasyon, pero ang lokal gobyerno sa syudad sa Bacolod ginsalo ni nila diri miski wala ni proper coordination because national na kay para probinsya sa Negros Occidental wala ni nakabalo na lang sila sa kami pa po sa araw na tumatong alawod. Kaya makuna ti alam mo na tabugo hindi pagdungka di dito niya ula sa Simirara. Hindi mo na pwede. Hindi ba may mga seafarer, hindi ba dyan may mga seafarer man tagay napabot man? Amo ni sila actually. Amo na sila. Amo ni sila ginapaabot kung tani. Sabi ko yung paghango po sa seafarer ay ng mga gasakay sa barko bla. Kalabanan, amo ni sila kay mga seaman na ding laban. Seaman na kalabanan. Oo, kalabanan seaman na ding sabi ko yung mga OFW, yung ano ba? Lobra, mga DH, Pero kalabanan din sila, may ari di mga lain man yung mga trabaho, pero kalabanan, kaya din actually mga seafarers o mga seaman, actually, may plano na man ang Bacolod, tani, ang mag-coordinate sa national. Ang seaman, ang ginasiling mo dyan, seaman kag OFW, mga domestic welfare mo na, may haraman dahil? Yes, may ari di ko nung ilang trabaho sa opisina, DH, kaya naging gagawpuli. Okay. Pero labanda seaman? Yes, labanda seaman, gid. Kag makasiling kita nga sa Bain City na sila labanda lalaki. Laban ang sunare. Kaya kinagad kita na ito pagpanahog may kalaban na lalaki. Pero ito itong mga babae, kaya naman nagbabuhok ka ng mga babae. Kaya nakita na ito, laguro ka pagunting na ibang kita. Wala naman bukas nga salon o kung spa. Kung ang mga dyan, may mga babae, ginmanda, arada. May mga babae, may harang ginag sunare. Okay. Damo ka na kita alam, may mga babae, ginman ang kapanahog kay na. Dito kay kabalo ka na, pas target po sa pinakanaming kapisto kay na. Nga ang ato git pasaran lang hagdan, ginablang ka papanahog sa barko. Siwa na ito dyan bilin sa Manila? May ara pa. May ara pa. Kaya may iba ito nga si Ferrer, yung ablangin ng Manogsakar, tanip la balik to sila lugar, sila ginablahan nila. Nga wala, madayon na stranded, tara sa mong sa Manila, basta amo ka na sila gurudang iba, no? Yes, may ara pa kinaksunan, nag-coordinate pa gani, kay kabalo ka mas part pa lang taning coordination. Gali kaya tinagulpis ang nagabaw, may ari din nagabiyahe na gali, no? May pero kasige pa to, may kasige pa tong ilang coordination sa National Action Direct sa ibang pwede nga i-repatriate ng mga OFW, no? Yes, so, gusto nila magbalik. Pati kiti, wala sila kabalik, sila brand na kasi standard sa Manila, ito mo. Mo ginang kalabanan pag inilang concerned action direct. Kung naman may bilin pagigito nga posible, ibalik man din sila sa Negros, sa Bacolod. Mabalik din sila. May second batch pa na guro, no? Mga possible na, no? Ginahikot naman ang syudad, kay the Council of Israel Salanga, na chairman, sa ganada naka-assign ng Saragopuli nga. Ang sa probinsya, ito kung Bacolod, na itong 1,000, nagimo na 1,400? Sa ano na? Kabilugan? Nga Bululigan, tapos Manila, idulong balik sa Negros, sa Bacolod. Pwede ito, damo-damo na to, Direct. Ay, ito problema, nga sa syudad, sa Bacolod, kung may atog, giman at ito, kang probinsya, ang pamangkot, pag-abot nila, di ba, makomodate sila sang ibi magarona, kag sang dirisato, di sa eskwelahan na ta. Amo nang isa ka problema. Plus nga ang dugang mo naman nga palakaran, plus dugang bagida. Itiner mo naman sila liwat another 14 to 15 days, tapos swabbing mo naman na sila, mo na bla, no? Ang problema, kung inadikit ang Bacolod nga daan, ayo gidya nga i-extend ang enhanced community quarantine. Te
kumagamos sinaksurek ang dugang pagin naman na nga mga ayuda nga yatag mo sa pumuloy sa pinakagalastuan nila dara. Nano, o ti, alam na pabayaan di pagkaon nila da. Oo, ti dugangan pagidilan kami ari pagid ginaplastaran ka ginabantayan man nga mga OFW. 14 days ini 2 weeks ini makaksun nga pagkaon nila nga i-cater ka sagad. Ti plus ang swabe pa nila dyan, ang swabe pilap nakadlaw ka mabalaan mo aw. Oo, lawig pa na. May sasubra pa na isa kasi manay. Bangan ini, tagpulo kadlaw sa magaboto. Usmat ko, ang pinakanubol ko, tinigro, lapit sa bulan. Yes, actually, exactly, no? Amo gina matabo dira, no? Nubulan ito nga tinir sa eskwelahan, isak bulan. Yes, sa mga dapat yung malusiban nga, ti. Suportaran na, oo. Cooperate lang kita. Ti pakano mo na, pamahaw, panyaga, panyapon. Kung Ako sa bagay, ti may mga ara mo na ila pamilya di sa Bacolod, ti bisan paano makadulo-dulo o manduga nga kuan ay konsumo diyan. Yes, no, amo nang ginano kay ang nagambal, rather ang kunari ka sa Bacolod ti mas napit ka sa pamilya nimo bala. Basta makabulig-bulig pamilya ko kung kung maka-offer sila ang sunod sa Bacolod mabapon gila kang ma-present ginaguro. Pwede ka magkatawag sa pamilya mo nga iday, luto iko da nebi adobo nga baboy kinahidlaw ka padali iko dibi oh. Di bala? Gali yung problema wala process sa pagkaon na sa pagluto actually. Ano? Ang process sa pagluto, kabalo ka namang ginatawag nga health nga preventive measures nila dapat busis yun no? Hindi ati mag-order sa imo bala pamilya bala ka dala ka sa mong siskilahan. Ano ka sa imo sawang miday luto iko dibi baboy biday bosaga bi padulong iko dibi adobo lang. Oo, pwede man. Depende kung pasugtan ka kita rin, kung pasugtan ka sa city health ka ginagabantay dira. Ati, ang madulong niya, idulong niya mo na siya, ang sada niya, mabalik mo na sa tayo niya. Magani sa bagay. Ibutang mo na sa nasa bala, ati. May mga plastic naman subong kag may mga sunod lang sa pagkaon, nga po sa mga disposable. Oo, sa bagay, pwede kinaksurek, no? Oo, kasi siyempre, kung adlaw lala, ay manadaguro nga putahe sa syudad, pero may ko dyan nga may lutong bahay dyan, hindi ba? Oo, kahit inailawan man na nila, ya. O, tisiman, kasi hindi ka na malipod, may pulupundo ka man, ha? Kani, may arang ginaksurek. Hindi ka lang magsalig sa Bacolod, tanan nga pagkaon na nila. Kundi kung ikaw, may pamilya ka, pwede ka magpapadulong, pamahaw, panyaga, panyapon sa mga pamilya mo, da? Sa bagay. Hindi pala dyan? Oo, bulig-bulig naman na nasa syudad man, no, mismo. Oo, kung gusto mo yung magkaon, nga daw medyo lain naman lang po tayo. No. Lolingot ka na sa preso mo. Nga may dalaw ka? Oo, tiyo. Gala ka yung dalaw, hindi ka dalaw. Oo, kung hindi ka dalaw, subong. Ang kanibawa, pero sa mga preso, kaya naman, ang ipadala na sila, luto ko da, hindi ba? Hindi na sila pwede ka luto ko da? Hindi, pwede actually, hindi pwede. Hindi naman nagalito, ipadala sila, luto ko di, pamahaw, panyapo di. Gani, luto na lang ka nagdatag din sila. Sumod mga sa pamahaw, itlog sa panyaga, itlog, pagkagabi, itlog man. Ati, mas sumod pag iguro kung tinapat. Sa tinapat, ilan na, yung putahe. Ati, tayo, may ginagay si Cancer Express talaga, may contest ka ba eh? Contest na sa tinapa, no? Tinapat, pwede mo. Saga, tinapa, naging omelette. At least dyan, ako ya dyan, at least bisa mabatsaga mo lang mismo ang pamilya, kalpanti na nga ari-ari na sila sa Bacolod, ang ila pamilya, ari mo sa Bacolod, at least makabuligay na lang, sa whatever kinang nanong kapag kaon nila. Yeah, among isak pag inaksurek, no? Anyway, Tanandri, ari sa may Graciano Lopez Elementary School, pero mas nalipay, kinaksurek ang tanan naman naton nga makakson nga nakabaton sa social amelioration program kay na. Why sa may nagpusoy kag naman na madyong? Ano mo nga, loob na doon balita, kami nagpanahor. Di kay natilha, nagro lang ginawa sa report to pero may nga takpanay ka pong tong is kag madyong. Pero pinaka-the best actually ang police. Kabalo ka ko nga, amo lang niya timpo, gid makitaan mo gid sila yung ang mga sipo police. Gakadto gid sa mga payout center, miskin din nila obligasyon. Gamba ko kay Lieutenant la Junito Pastrana sa Section 9. Amba ko mapaos ka, inaya lang. Kaya actually kasing kita tanan nga nakabato, napahuli diretso. Hindi magpanahor kay manabunan, ikaw ko madakpan ka sa namon. Sa din na sa nag-announce sa Kabog kay na. Sa Kabog at sa Kina. Oo, ang suya naman yung duwa, blok-blok ka na namon, sir, pila ka barangay, ang duwa, pila ka barangay, natapos na. Sa duwa ka barangay, na sampulan na namon, kaya manadakpa na kami panahor.
Di pagkaabot sa kabog kayo, nagasingitan siya. Wala pa kami di kasampol sa kabog. Basta gusto niya masampulan, ha? Di mayo man, no? The warning lang. Warning lang. Kaya ang bali nga sa kutob nakakuha sang sap, puli na kang hindi na maghapit sa panahuran. Diretso puli ang sararek. Di mayo good na nga idea. Good na nga idea. Gani kita na tanan kita ng mga station commander, ya. Yakat to sa mga field center, do sa Brapas Kapitan nga, tumato sila mismo ang sararek. Ba? Okay, Station 8, Sir Heber. Why galing sa may Barangay Singkang Airport kag sa Tangob, bisita sa Tangob. Pero Singkang iti properly coordinated gud sila. Titiro mo, kanto kay na, do siya man to nagtenergid mismo, nagapungko sa may Villamonte, no? Si Sir Bonilla sa Barangay 40, do di man pagarilan. Si Sir si Sir Balayan, ginagsabi pinakasako kay Kabalo ka. Sa pagkitagahatag sa number mo, gasamba, basta hindi ka mo magtadlong daw, ito mo mga number, ha? Siya Balayan? Sir Balayan. Pero may speaker sa Guasang Mansilingan. si Kagawad Carlos Anhao. Okay. Pag-abot na lang sa media, sa patos sa radyo, gabalat sa arang sa radyo, bakulodo, inang media na, di sa na nag-report. Pasaway ka mo dala, kaya picturean ka mo gani karon dito to dyan karon ang boots inyo. Ba mayo si Kagawad Carlos Anhawa. Sa to sagwa sa nagatiner, may sticker to sa sagwa, tapos nagaparin nga sagwa, arms forward! Arms forward, to na iyakinan ko rin dyan, dahil Kagawad, sa sunod ting si Kapitan, mga Kagawad, ng iban. Amo ni ganun yung bag, actually yung bag ko, ganun nila nga protocol is, ma-prepare yung plastic na bala. Plastic nga? Ang plastic cover na balak siya na rek. Bali sa may evaluation area, dapat ang bangko o kung ang lamesa nila, may ara, ginak siya rek sa ginatawag nga plastic nga cover. Ang lamesa? Ang lamesa. Ay lang sa itsura, sa tabon, bala nga doon counter, nagwayo bala? Nga doon may nakahang nga plastic para hindi kung mag-istorya na, wala laway nga magtarabog. Amo nang... Ay, gali ka? Actually, protocol naka-diyo, naka-diaxo direct. Ba? Tanan nga barangay nga wala pa amo na ubraw nila. Nga lang dapat nga tabon nga plastic. Nga do shield mo bala? Kung magtutorya ka mo, no? Amo nga lang isa ka primary requirement nila. Ay, gali. Ari update mo nga barangay na... Dala ka lang sako, eh. Tabunan mo, sura mo. Para di mag-aawas laway mo. Gani. Yung mga barangay nga nagkapanagtag karon nga adlaw. Second batch ka Villamonte 2551 natagtagan kay ina. Okay. Ang barangay Kabog 1563 ang natagtagan. Karon ipabati ko sa inyo ang tingog ni Kapitan Malayang. Okay. Sa barangay Kabog kay may statement isa ko nga nag 1563 lang kay dapat 1716. Ang Singkang 1520. Mansiringan mga 1800 masobra action erect. Okay. Pero mga 2,000 dapat gali kay may mga forms nga na misblok posible, no? May schedule ka may statement kay na si Kapitan Pico nga sa last day sang tagtagan na dito nila panagtag ang tanan nga mga wala nakakuha pa. Ang Estefania 1,000 kay na, do I think this is the third, no? Ang Tangob the first nila kay na 1,000 action erect, no? Pero may second batch pa na. May ara pa, masunod yung mga batches action erect. Sige. Anyway, ang schedule, boss? May ka-schedule na, boss? Boss, barangay. may information lang, madayon ang alihis ng area. Alihis. I think madayon man ang Vista Alegre Action Erect. Okay, Vista Alegre. Daw mo na. Amo na ang information naton. Pero for confirmation pa ina, other barangay, ang sa inyo sa barangay Panukoy, ang pinaka-latest info ko, it's Thursday, I think. Thursday. Madungan ka mo sa may area sang Mansilingan. Mansilingan, and I think... Ni boss, eh. Amo na guro, preparahan nyo na ng Action Erect. Preparahan na boss sa mga tao nga makuha. No? And then, kay inyo yun, hindi man problemado. Kay lapad sa inyong area, may covered court ka mga daan. Tipo, hindi nyo depende na sa inyo. Kaya usually ginagamit sa iba ng covered court validation, kaya mas maduga yung validation. Ang payout nila usually sa sulod sa barangay hall para safety yung kwarta. Kaya usually ginobra nila Action Erect mo sa mga barangay. Pero kamo, mas Action Erect magbanwan, standard operating procedure lang. Kung kami ma-assess kami guro, para ma-post madali.
Ang kagarap pag si Police Major Charles Hiver, Or si Major River man kung may mga butpate Sir Hiver, kasi may mga idea na sila actually. Kaya kamumiyara na naman idea ito ng barangay, no? Oo. Nakatuon na. Anyway, mo na makakson ang sitwasyon natin sa palibot sa sunod sa bakod karon nga gabi. Balik kita karon na kung may mga pinakamagsabalikan tipon sa patrol diri sa area mismo, mga kaaksyon. Tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa lawas mo paguyang ko ng pagnubo sa ato ni main function. Ang mahiko kolon kagang hindi regular na pagpagwa sa hiko sa lawas sa may dako nga papel sa pagguba sa ato ni main function. Ang dapat imong makakson pa masugon kag basan nyo ng inyong main function pagi sa adaw-adaw paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Yan ano pang sa makakson, magmakalas ng Super Fiber, mismo mahimaw makal sila mga klinika sa Life Extension Clinic lamang sa J7 Building tupad lamang sa DHL dahil naman sa tunga-tunga sa Dalan Burgos kag Dalan na Galulakson sunad sang Bacolod. Rektas sa patrol, redaksyon pa pang Nixon Tao, magtaglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, unang sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon na radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action John Diaz. Imo sa ning report ang balita ng Action John Diaz kinadulungan sa kalawan sa DTX 500 capsule. Sa imo sa ning pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify o gali pagkatuma sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule katibok sa imo sa ning dugo nagasilig sang mga impurities kag toxin sa aton sining nga atay. Iniman ang nagabulig panubo sa blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa may mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungkol sa diabetes, yari ang katapat, tumar kita, adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ginatamiyaw talang dira, happy listening sa kay Tuto P. Kay Tuto P, kag kay Buboy Balabas ang Barangay Tangob. Naga-monitor sila. Salamat kay Tuto P. Kag sa kay Buboy Balaba sang Barangay Tangob ang panamyan na kay Laberboya. Action Marlon Hinovaya. Dira sa kasa nagapamatay gid sa aton si Panoy kag si Christine Solinap sa kay Tutong Haleko, sa kay Bibing Kasipi, sa kay Tara Suarez, Inday Marilyn, sa kay Ludot Solinap, kag sa kay Nano Abaw. Ang panamyaw halina kay kumpare ko Alex, kag kay kumare ko Sandra Apuyon and kids. Sa mga tamis boys, sa kay Boy Dayo, Alan Navales, kag Felix Gar, mayong gabi gidira sa inyo, kag mayong nga pagpaurok-urok. Si Mami Elsa Veri, Bradji Dilag, Toto Buknoy, mayong gabi lang. Sa kay Joben Sovirano, mayong gabi kay Joben Sovirano, ha. Tamya ko lang nila, pamilya Panso sa Kaliling Kawayan, kaya paurok-urok sa Barangay Dumanan, alin kay Alexander Pila. Sa kay Benito Timula, may gabi dira kay Benito Timula. Kay Idol Ojor Limor o Tanerda, may gabi ha. Si John Hamola, naga-monitor man. Si Barbarian Sokita, check attendance man. Si Elizabeth Malaka Gamala. Si RJ Roberto Lamis, nagapamati man sa aton. Si Toto Samuel Castillo Armita, dira sa Valladolid, naga-monitor man. Sa kay Leo C, mayong gabigid ha. Sa Tangob, ginatamyo ka mo ni Elizabeth Sarita Puentes. May gabi sa Ririk, number 1 Kagidi sa Amon, Barangay Malingin, Bago City. Great landa sa mga Sinoro family, kag Ukop family. Alin kay Jinel Sinero. Akong Jinel Sinoro. Sa Purok Santa Ana, Barangay 31, tupad sang GL GIS, our Barangay Hall, Our Lady of Fatima Parish Church. Keep safe everyone. God bless and protect all of us. Alin kay Elizabeth Malaka Gamala. Bingbong Leo, akong Bingbong Lee ba yung kabigid?
from Indayawan, Kawayan, Omega, Lumanog, Tuhiko. Si J. Medina, nagatamyaw lang sa Bacolodnon. Watching from Villa Esperanza, Tangob. Homer Toriano. Sakay PO3 Butol, Presbytero and Family. May gabi dira si Moser. Sakay Jobin Sobirano. Greet niya lang si Mrs. siya, si Sairi Ann Oyos Sobirano sa Doha, Qatar. Ingat ka dyan lagi, mama. Kag sa mother-in-law ko kay Nanay Nori sa Barangay Pahanukoy. Alin kay Jobin Sovirano. Sa kay Mrs. Armando Cabiles and Family. Dira sa Canada, monitor gisaton si Mrs. Ernie Encarnado. Sa Tangob, sa kay Tammy Buen Cochilio Baliao. Nagapaurok-urok gid. No? Pamilya Lopez, pamilya ko dira sa Lopez Haina Elementary School. Rachel Agirinsi ni gapa urok-urok man Albert Kaluoy da mayang gabi sa kay Merlinda Inchero Velasco sa Sumag araman si Maria Victoria Lobaton sa kay Ariliano Adjon mayang gabi igid sa Barangay 12, si Jod Dilatori Mahiliano. Oliver Planada, mayang gabi, happy birthday kay Bing Plana. Alin kay Bongbong Plana, sang San Enrique. Pampal, Bataluna, Jake, Pamilya Cirilio, Punuban, Sag-Angla Castiliana, nagapamatigid sa aton. Sa kay Ging Alibda sa Country Homes, may gabi dira si Moging. Mary Grace Istaris Pagunsan sa Pahanukoy, kabay pa nga mag-safe sa Nueves. Sini nga Nueves. Alin Kabatsoda, may gabi. Ayan Kabatanya, Nono Apuyon, ga paurok-urok isla pamati sa kay Sinya Kanyada Imnasida madamay gabi sa kay Ray Archie naga paurok-urok sila John Bilonyo damay gabi kamayan ng John Bilonyo Nap Hilugo Janice Pedrajas Norman kag Morina Alvarado and family diras Panokoy may gabi igid may lang pagpaurok-urok Jeff Chavez da Maninay Nene Fe Campaniel sa kay Arian Iloterio Baldado sa kay Jerlame Atong Salazar Lourdes Blazer Maninay Elsie Kagbong Nyadas and Family Elmer Regula sa kay Jane Kadjao Alvarez Rosalie Imat sa Binalbagan sa Sitio Alo Inclaro Grace Manda monitor man sa aton pamati sa Action Night Patrol Program Edwin Pineda and Family nagapaurok-urok kid no Josephine Cardinal Abrigo sa kay Agustin Barayoga Rowena Doronela Noble Inday Blasa aragi sila no magabalik ang Action Patrol when we come back balikan ta sa Action Jan Diaz pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaon
kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. May gabi dira kagaman na paborok-orok dira sa kay Dante Solatra Jr. sa kay Emma Solatra sa Masville, Barangay Kubay, kay Tibo Magbanwa. Nagapaurok-urok yun sa ato sa barangay kanini kay Christian Yanson ang Panamyaw. Sa kay Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family, sa mga Dungganon boys kag kay Norman Hilado, naga paurok-urok gid kamate. Wala kita tiyempo sa ato sila nga pagpangalagad. Good night ka. Sa kay Josephine Villapuerte Alexis and family, happy listening. Sa kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. and family. Sa kay Mrs. Rachel Sadaya Sagal, kapaurok-urok man pamati. Sa kay Arnel Binares Jr. kag Arnel Binares Senior, may lang nga pagpamati. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa Libano, Nagsulat Patrol Program kita magatakop ti Polario. Balik kita buwas Miyerkules, same time, same station. Ato sa nga mga patrola, unit reporters in action nga napalagad. Ikaw kami sa aksyon Jan Diaz. Sa kay aksyon Papang Nixon Taho, mga tunga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor. Technical partner sa Studio A. Broadcast engineer Nelmar Madera, backup security guard, Tunog Banwa, back-to-back security guard. Campaner, IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter control tower sa Barangay Tarok, Silansang Bago, si broadcast engineer Bernie Vilacana sa Batang Suway, back-to-back security guard Rene Cordova. Sa Asama Station Manager, Aksyon na Magbanwa, Production Chief, News Director, Aksyon Rex Cantong. Ang inyong ng Kormana, Aksyon at Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, sabihin nga, Diyos, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin sa pagdulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwarpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa Aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.